Dah. Dah. Hadian ka Khasi Students Union North Khasi Hills District, hanya sing thodian pat sa ka Khasi Students Union West Khasi Hills District. Kala Pynieng ka khyrdop inner line permit ni khyrdop ILP hasurok Athiabari men perking ka jingrung jingmi ki bajla shapo uspur usam ka West Khasi Hills District. Oh, you want to then lay on like what? Kani kecing Pynieng khyrdop ha Athiabari kala jiatang hapo shitayo ba Pynieng khyrdop ILP ka KSU North Khasi Hills ha paha mauleng kabala syathang dusman no hakini ki khindiat sengi balalen om tangkat ni ka KSU hakini ka shitayo balalen kala penong ru ya kecing khandra work permit ya kinong bala bajala hakaleng ki jaga jong kanong ba shlong bat hakiwai kiwai ki district This is your man. Why you are filming us each and every time? If you want to film us, you stand in one. You film us. Full. The children will. Jangan lupa. Nah. Ka KSU kala shim ni ka senjam namar ka jingkno pen slam jong ka sarkar ban pentrai kam ya ka inner line permit hajala ber kumjuru ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act dang hakini ki khindiat sengi menteri rang ba ka jala Conrad ke sangma ula pen sngo bagi kinhun sing bhalang kim don bor setia bantalasi ni khenra nong bala barjala haba krenshai ru ba omdan kam work permit ya kinong bala barjala ba wan tre bala hapo ka jala mengenai bagian penolong program lokal ini diserang ini semua sedang dikurang menjaga buat masalah sorkar lara transkap mesti kini kijing dawa jungi mereka ILP baka MRSA de masalah jungi bansin yang bansin mesti buat sedang bakar tengah itu kepon so penderam ya sorkar jelas sebab pengat ya kita jungi kenalan jungi aba kilit ban kendra oleh man buat yang dimendar benar kabri netrap mati jingwan joki apa jela jungi kempian selah dari jingla joki pen nak pergi kong jadi kau jungi lembah jadi sakam jadi farat aki kampung fer dari jinglong joki kau jungi kalau baik tang kumdo ban jeda kari gojek bener lembah kini jing farat joki kena ai musim syu ini mengini le menida kari gojek bener ban nang ni sekuat nang apa ni jur syu jingi ki bagi kita mendar, bagi kita jujur ya polis paman, maka kediban pendengar lah, kejuan di mendar tentang ini cegat, untuk infiltration cegat bagi luar department, bom jusim kia dari nangis kemat bagi jeki jungi, bandung bagi sarkar taksim kia no, bah kediban pekam kiai, bah kumba kilarai kediban lek kiai kubah kipai bah yang jadi beriru nyutrak, kila ai jeki menpunjab election bertinong cekin nikmat isim kaan matpas ki ai fer banyada kari jadi menteri ini skam makin jeki jungi tinong posisi lembah ke desa sorkar Oh, macam ni.